Biar lebih tahu, biar lebih detail. Pulang ribut, pulang ribut. Saya ajarin teknik ya. Teknik MMA ya. Ini buat Perasaan gua gak enak. Ini penonton bayaran di sana juga. Izin belum sama Pak Komeng? Lah iya, kan Ini yang pengelolaan. Urusan izin. Sebentar, Pak, mau foto dong. Oh, Coba. Wah, bagus ya. Iya. Apaan tuh? Iya. Ini siapa yang bertanggung jawab? Kenapa, Dia. Pak? Dia bertanggung jawab. Pegang. Bukan Harus yang kencang. Semua ke gua. Jadi harus digunakan lagi. Iya, siapa yang bertanggung jawab sini? Panggil orangnya. Dia yang bertanggung jawab, Pak. Bapak yang bertanggung jawab ya? Kamu. Gak bisa begitu, Opa. Ini karena kan Enggip dong masalah olahraga. Eh, panggil Opa, lu ngaca tuan lu, Bapak. Mukanya. Ini bukan masalah tua tidak tuanya. Indra. Bapak mau bayar nggak? Kamu maksudnya apa sih? Ini ngeselin ya. Enggak, kan ini kan tempatnya nggak sembarangan. Iya. Tim nasional suka di sini. Oke, saya tahu. Kalau bapak cuman main-main doang untuk apa? Ya udah, saya tinggal mana Oke. mantap ya. Siap. Nanti siapa yang tahu bilang sama saya Iya, ya. iya. Ya. Iya. Oke. Oke. Sudah, jangan berantem. Iya. Lu sih. Lu Tuh sih. kan. Eh, Komsure ngambek lu. Kalau izin. Ngambek tuh. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Ngapain lu? Ini namanya main bulu tangkis. Tapi begitu aku lihat kamu, bulu tangkis ini bulunya aku cabut, tangnya aku simpan, kisnya buat kamu. Ah, nyampe rumah ribut. Saya itu pelatih, tahu nggak kamu goda-godain aku maksudnya apa ya? Saya di pelatih kamu. Kan pelatih saya Komeng. Saya, Mbak pelatih apa? saya pelatih fisik. Mbak, kalau saya sama Mbak dilatih, fisik saya kuat, Mbak. Rumah tangga saya rapuh. Mbak, perasaan saya nggak enak nih. Udah bercandanya. Iya. Iya. Ah, Jadi ribut lagi atlet. sampai rumah ini. Jadi atlet itu harus kuat ya. Iya, Push up 20 kali. banyak amat. Ayo push up. Katanya atlet. Emang banyak-banyak push up buat apa sih, Mbak? Push up buat ngencengin otot. Apa? Buat ngencengin otot. Push up buat ngencengin otot? Iya. Nggak usah push up, Mbak. Kita berdua aja, istri saya kenceng banget ototnya nih. Nggak usah. Udah berat. Udah, main aja dah. Enggak. Push up dulu, push up Yang dulu, lain push up aja dulu, udah. push up dulu, push up dulu. Yang benar. 1, 1,5, tahan dulu. Sampai 20 loh. 1, bukan begitu. Bukan begitu, ini push up begini masa nggak tahu sih? Masa harus diajarin kayak begitu aja? Udah berat. Apa gimana? Lah, gimana penasaran dah. Penasaran dah. Biar lebih tahu, biar lebih detail. Pulang ribut, pulang ribut. Saya ajarin teknik ya. Teknik MMA ya. Ini buat Perasaan gua gak enak. Ini penonton bayaran di sana juga. Perasaan gua gak enak. Udah sini. Iya, gua tahu deh. Gua tahu tujuan lu di sini mau ngasah bakat gua, di rumah bini gua ngasah pisau. Nah. Skripnya begitu. Udah. Duduk. Ini emang yang penulis. Ini kuncian. Ah, ini emang nih. Ini kuncian namanya Iya, rear iya, naked iya. choke ya. Iya. Nanti kamu coba lepasin beneran, lepasin pakai tenaga sekuat kamu ya. Ya. Lepasin. Lepasin. Lepas. Ini udah. Udah. Ini udah. Buset dah. Buset dah. Gimana rasanya? Ayo Ki. Beneran loh. Di sini gua susah napas, di rumah gua susah tidur nih. Kemana ku harus mencari di mana? Oh. Siapa lu? Gua mau fisik dong. Hah? Latihan fisik. Siapa? Oh ini dia. Aduh. Dateng. Gua atlet. Nyenggol-nyenggol Jonathan Christie. Gile. Gua atlet mau. Atlet apaan model begini? Catur. Jadi gua perlu latihan fisik. Lu bener atlet catur? Yang tadi tuh apa namanya? Itu kecret. Oh tadi lu nonton dari luar ngintip? Lu dari luar ngintip? Gua ngeliatin lo latihan. Tadi gua dikunci. Iya itu namanya kuncian real kecret. Bukan real kecret. Apa namanya? Rear naked shoot. Real kecret. Cuk. Iya kan? Real naked shoot. Rear naked shoot. Boleh. Mau dipiting juga. Saya bagian ini catur, cuman saya kalau nggak latihan fisik ngangkat apa namanya? Ngangkat itu. Ngangkat apa? Nah, pion apa beratnya? Pion paling lu timbang paling kayak emas 3 gram. Kalau nggak latihan fisik ngangkat kuda kayaknya lemes. Gimana? Rear kecuk. Rear leg kecuk. Oke. Mau cobain sini ya udah. Cobain ya. Oke. Gue sih lama dipiting nggak apa-apa. Ya. Yang penting ada yang gemuk. Nah. Coba deh. Udah siap mau dipiting? Siap dong. Dicap dulu dong, dicap. Nah, silakan. Nanti coba lepasin pakai tenaga beneran ya. Iya. Kunciannya lepasin aja kalau berasa. Tapi kalau saya udah giniin lepas ya. Iya. Itu namanya tap kalau udah nggak kuat tap. Iya. Belum juga belum. Hah? Belum juga belum. Ini kagak nahan yang no. Anda siapa? Saya pelatih apa namanya? Saya kan badminton. Anda siapa? Saya belum pernah lihat atlet. Atlet catur saya. Anda benar atlet catur? Iya. Saya mau nanya-nanya tentang catur. Iya. Kalau memang benar. Kalau benar Anda atlet catur, kenapa kuda jalannya L? Apaan Pak? Kenapa kuda jalannya L? Ya emang peraturannya begitu, kuda jalannya L. Kenapa dong? Kenapa kuda jalan L? Karena kudanya laki-laki, kalau wanita jalannya W. Nah, kenapa benteng jalannya lurus? Emang udah peraturan main, benteng jalannya lurus. Gak cerdas. Kenapa benteng jalannya lurus? Kenapa? Karena dia udah tobat kembali ke jalan yang lurus. Cerdas dong lo. Luncur jalannya. Kenapa? Luncur jalannya. Kenapa jalannya miring? Dikunci stang. Ada emang. Miring. Nih. Mas! Numpang tanya. Ayo balik. Udah. Numpang tanya. Iya, jangan pakai gituan. Bro. Iya. Numpang tanya. Lapangan buat pacuan kuda di mana? Kenapa? Lapangan buat pacuan kuda di mana? Lapangan buat pacuan kuda. Bapak Mana? Bapak olahragawan apa sih? Hah? Dari tadi nyari pacuan kuda. Iya, di mana? Di mana? Ini kuda lumping tuh kuda ajaib. Lapangannya mana? Mana lapangannya? Pak, sebelah mana? Yang tahu lapangannya cuma dia. Di mana? Saya sih nggak tahu. Saya nggak tahu pas emang seharian mah di sini udah berapa bulan. Ceter, Pak, ceter. Tahu yang benar. Ya. Yang tahu dia, Pak. Jangan bohong. Pi, naik kuda pi. Lo. Coba. Ayo. Hesh. Hey. 3.